puissance magique contre la toux. La combinaison de miel et de l'oignon a été longtemps utilisée comme un remède très efficace contre la toux. Ce qui est formidable à propos de ces deux ingrédients, c'est qu'ils sont facilement disponibles toute l'année, et probablement toujours dans votre cuisine. Ce remède maison possède un pouvoir thérapeutique puissant sans aucun effet secondaire ou de surdosage, contrairement aux médicaments pharmaceutiques qui contiennent des produits chimiques à grande menace pour notre santé. Miel et l'oignon, remède maison puissant contre la toux. Ingrédients. Un oignon. « 2-3 cuillères à soupe de miel pur. Préparation. Choisissez un oignon moyen. Retirez la peau et bien le nettoyer. Coupez-le en morceaux. Mettez-le dans un bol et versez un peu de miel. Couvrir avec un couvercle en plastique et laisser toute la nuit à la température ambiante. Filtrez bien et prenez une cuillère à soupe toutes les 2 heures. Vous allez sentir un certain soulagement à partir de la 2e journée de traitement. Ce traitement à domicile va vous aider à respirer facilement et cracher toute mucus. La combinaison de miel et de l'oignon a été longtemps utilisée comme un remède très efficace contre la toux. Ce qui est formidable à propos de ces deux ingrédients, c'est qu'ils sont facilement disponibles toute l'année, et probablement toujours dans votre cuisine. Ce remède maison possède un pouvoir thérapeutique puissant sans aucun effet secondaire ou de surdosage, contrairement aux médicaments pharmaceutiques qui contiennent des produits chimiques à grande menace pour notre santé. Miel et l'oignon, remède maison puissant contre la toux. Ingrédients. Un oignon. « 2-3 cuillères à soupe de miel pur. Préparation. Choisissez un oignon moyen. Retirez la peau et bien le nettoyer. Coupez-le en morceaux. Mettez-le dans un bol et versez un peu de miel. Couvrir avec un couvercle en plastique et laisser toute la nuit à la température ambiante. Filtrez bien et prenez une cuillère à soupe toutes les 2 heures. Vous allez sentir un certain soulagement à partir de la 2e journée de traitement. Ce traitement à domicile va vous aider à respirer facilement et cracher toute mucus. La combinaison de miel et de l'oignon a été longtemps utilisée comme un remède très efficace contre la toux. Ce qui est formidable à propos de ces deux ingrédients, c'est qu'ils sont facilement disponibles toute l'année, et probablement toujours dans votre cuisine. Ce remède maison possède un pouvoir thérapeutique puissant sans aucun effet secondaire ou de surdosage, contrairement aux médicaments pharmaceutiques qui contiennent des produits chimiques à grande menace pour notre santé. Miel et l'oignon, remède maison puissant contre la toux.
Ingrédients. Un oignon. « 2-3 cuillères à soupe de miel pur. Préparation. Choisissez un oignon moyen. Retirez la peau et bien le nettoyer. Coupez-le en morceaux. Mettez-le dans un bol et versez un peu de miel. Couvrir avec un couvercle en plastique et laisser toute la nuit à la température ambiante. Filtrez bien et prenez une cuillère à soupe toutes les 2 heures. Vous allez sentir un certain soulagement à partir de la 2e journée de traitement. Ce traitement à domicile va vous aider à respirer facilement et cracher toute mucus.